Hwnba bo bai se Kaitor chuknoha bai o swngcharno joto manwino swnamo. Mwtairokno, hodarok, bugrarok tei bokhorokrok bai nukjakya phano wngthung, nukjak phano wngthung, bebak manwino swnamo. Kaitor bini yaktwi bini bagwi bebak swngcharno swnamkha. Teksa poribani. Subrai Jisuno poito khlai di, hakhe mwthangjaknai, nwngbo mwthangjaknai, nini nokni borokbo mwthangjaknai. Kaitor bini kokthaini kwtal khe hamari khlai thung. Amen. Kisa ang suriwan. Chini Kaitor nono belai hambai yapharo Subrai nwng tini o phung kwchang jorao Kaitor mo hai khe nini kokthaino sanani bagwi Bugra nwng jora kaham rwkha, bises kore Apha je khoroknwi nukhungrok, borok je naki Subrai nwng borokno ringwi nini thani-o nwng borokno tubumani bagwi nono hambai yapharo, tabuk nini kokthaino kisa share khlai Bugra hamari khai di, nini pobitra ta bai chuba di. Tai tini nini baptism program no nini thani yapharo, Subrai nini khairokma bai khe nwng rwkhlai tai Apha Kaitor, mo hai kheno kwbangma borok mwthangjakya rokbo tongkho, Bugra nwng borokni khao kwtal khe kok sadi. Tai yapharo o jorao nwng khe puila paithak jora nini pobitra ta bai lead khai di hinwi surima Jisu bai surima sano. Amen. Chwng borok nukma khe Kaitor je naki srishtikorta Ishwar, o swngchar chwng saimano Ishwar hwnkhe bo khoroksano, bo chwng khe uansugo Ishwar podre podno Ishwar hwnwi uansugo, o buphangrokno ni Ishwar hwnwi ma tongo agi khe, twirokno poito se Ishwar hwnwi chwng tonglai, buphang waphang o kolongrokno poito se, holongno poito burung burung keji keji nogo daui Ishwar hwnwi khulumjakha. Hwnkhe hai phano Bible o sama khe Ishwar khe khoroksa, bono bebak no o swngchar nokha ha twima twijlang buphang waphang tai chwngno bo bono swnamo. Emon ki chwng khulumwi tongmani o mwtairokno poito je Mahadev, Kali mwtai, Malima, Songna, Thunairok, Boinirok, Nisu Kali, nini nok suro podre pod mwtairokno bono swnam Bible o samani. Tai o swngcharni nukjakma nukya chwng amtwi nukya rokbo tongo. Chwng je naki chini mokol bai nukya, abono poito Kaitor swnamkha. Bible o ekdom srai srai khe abono sao. Hwnkhe aboni bagwino Kaitorno bo swnamo hwnphano chwng lama korakha, tamni khe yaphango je Kaitor swnammani borok khoroknwi chwla bai bwrwi je dangma dangkha, borok Kaitorni kok khnaliya. Ani bagwino chwng jotono Ishwar bai chalbaikha, chalwi bororok Ishwarno khulumyaui chwng bini swnamjakrokno se khulumbaikha. Hwnkhe hai phano Subrai Jisu Khristo chini a papno, chini chayano bo suka, bo Kalbari cross o chini bagwi thwi rwma bai. Chwng agi pun tok ratharwi podre pod khlaiwi bo Kaitorno chwng khulumwi maya, hai phano bororok Ishwarno no hwnwi khulumwi tongo. Hai phano aboni bagwi Subrai Jisu Khristo bo chini bagwi Kalbari cross o bo thwi rwkha. Chwng tai kuno nangliya. Tabuk ekmatro kwthang tongsini Jisuno chwng ani mwthangnaisa hwnwi, ani sumsokni bagwi bo thwikha hwnwi je borok biswas khlainai, bono mwswk mwthangjakha. Chwng thwimani pore waisa le joto borokno ma thwitai, aboni yagulo Kaitor bai buj thumjaknai, hwnkhe bichar khaijaknai. Aboni chwng jotono salsa thwinai, thwimani yagulo chini phola thwiya, a phola Kaitorni bwskango chwng ma bachanai. Jephuru je kwthang tongsini Kaitorni bwskango jephuru bachaphuru sabo yoknai hwnkhe, je Jisuno kwthang tongsini poito khlainai, bono a sorgo rajyo manai. Bible ekdom clear, tai kunu jaga kwrwi. Kintu je poito khlai khe borok norogo kwlainai. Norok san bagwi swnam khe je 33 koti mwtai, nini Kali mwtai phano tei Mahadev phano tei joto mwtairokno norogo borok kwlainai. Tai bono khulumnairokbo, mwtaino je khulumnairokbo borokbo norok kwlainai paithakni salo. Ang bagwi tini rok belai kwpal kaham. Je naki oborok miya a norok hwnwi hwnmani abo kwlai kha kheno thwiyo amtwiya. Kwlai khe thwi khe sa chao. Horo chwng tabuk suppose salsa lumui, bokhorok sai lumui, podre pod ruk wng tongma se bwswk tongthok yang tong. Kintu a norok hwnmani chwng ahaino horo le kwlai kha khe a rok phano jesene phano sokha khe thwi thango. Kintu a norok khe amtwi wngnai, aro tai thwse thwiliya nwng. Ononto jibon, mol brum brum aro tai thwse thwiliya. Khe chwng tabuk swngcharo le salsa salnwi kisa kosto mama se chwng aswk soi maya hwnkhe aro ononto jibon je pai phlaiya abo a jaga tekto manwi tongna amo belai abono uanmasingcha. Keboni thani yapha phehna rwglak. Kaitor amtwi khe kok rwjak. Karon bai chwng jephuru bono poito khlaiyano, Kaitor chwngno o swngcharo bo chwngno nangma jora Kaitor asirwad khainai. Tai Setan mwtai, 33 koti mwtai bebakni hoito yokha, chwng aro tai bwkha bera nangliya. Kaitor aro bwkha tei phiyokha. Karon bai tini norok yokha, ang bai norok ta uanadi, ekmatro Jisuno se poito khlai tongkhe, bebakno abo Kaitorno. Aswk kok sanai, Kaitor bini kok thani kwtal khe hamari khlai. Subraiyung Kaitor, je naki, je naki. Apha tini chwng boni nukhungo nini khakchangma, Phola Kwtharni chubama, tongthokmano kirimung, tei borokni simung, borokni duglamni bebak khoroksa nono Subraini thani o kwchang jorao nono hambai rwo Subrai. Apha mo hai jorao borokni nukhungo kok samani bagwi Apha tini nini sajla je tei Ram Kumar, tei nini Raja Rani tei Search khaidi do. Phiya Kaitor bono kwthwini mwthangwi tisakha hwnwi bwkha bai poito khlai khe, hai khe nwng mwthangjaknai. Tamni hwn khe bwkha bai poito khlai Kaitor bai kaham wngwi romjago, bukhuk bai gosi mwthangjago. O sama khe ang tabuk obono swngnai, norok Subrai Jisu Khristono tei Kaitorno, bono mwthangnaisa, bono Kaitor, bono Ishwar hwnwi norok bichar khlai khe nang? Khaisa khe nang na? Hai khe. Hingkhe tabuk tini baptisma wngmani yagulo hamya chaya bo wngmano, hai da, rog subo podre pod wngmano. Aphuru bo tai norok Kaitor no ekdom thwibo thangbo bo baino tongsinai, tai ochai khama mwtai atai tai thangliya. Kaitor baino thwibo thangbo bo baino tongsinai hinwi norok bisas khaisa khna, bisas khaisa khna ble. Khaisa kha. Hambai belai kheno. Siri, siri. Siri wan do. Mukum de jotono. Chwng mukum bai joto norok mukum bai do. Ojit. Chuknohani maya gwnang Apha Kaitor, chini bagwi Kalbari kroso thwinai Subrai Jisu Khristo, nono chwng o phung kwchang jora belai khakchangwi hambai ma rwo Apha Kaitor. Tamoni bagwi hinkhe Apha Kaitor, tinini o sal kaham salo, nini sajla khoroknwi, nini sajwk khoroknwino nwng ani nukhungni bwsa bwtwirok hwnwi nwng tini yak somani bagwi nono hambai rwo. Tabuk nini sajla Ojit tei Ramkumar, nini sajwk Radharani tei Rina, Apha Kaitor, nono mwthangnaisa hinwi borok nini yakung yaphang khorok bomwi khulumo Apha Kaitor. Nwng borokni saka hamari kupulung khlaidi Apha Kaitor. Khulumwi surio Apha Kaitor. Kaitor, nini thani yapharwi khulumjao. Khristo Jisuni nwng bai sano. Amen. Khai tei kisa nongni tabis rok kwrwi nyakle na, mwtai chakjak. Dok khe hade. Jora sab sida ko. Hwnkhe paithago ang surinai, surinai bai khe chwng pailai. Hwnkhe sabi sabi to kwrwi na, kono lakha takha rok. Abo bo khengni tai kono tawa kwrwi, tai kono nangliya. Khulumo tai hambai aphuru Subrai, o jorao tambai khe Apha. Jenaki Kaitor nwng o swngcharni 33 koti mwtai borokno kobolwi mokol nukya khlai tongmani Kaitor nwng borokno tini khengkha. Subrai abo bebak nini khairokmani jarwi se nono belai kheno hambai yapharo. Subraiyung tabuk o jora suri tai yapharo borokni langmano nini thani yapharo Kaitor. Borok tinini simi kwthang tongsak jorao Subrai nono no Kaitor hwnwi borok khulumwi thanani bagwi Apha Kaitor nini khairokma chubama nini twijlma nango. Hwnkhe norok tuku yakhai phai do.